Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin papagayam, inta ibasa ti Exodo, Kapitulo 20, versikulo 7. Di mo aramatan tinagan ko iti dakas a panggep, gaputa siyak ni Yahweh a Diyos mo. Dusaek ti siya sinuman, a bareng-bareng, ti panangusar na itinagan ko. Papagayam, intay denggan ti may sapay a pakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Wow, nagadumanan nga offering lakay. Anya nga ti pakaramatan ta kadagita, kat nalpas mo ti project iti simbaan. Una yan akinadakkel dagita amulagat mo, Gemma. Kasla di ka pala na iruam agbilbilang iti ado a kwarta. Pangusaran ta kumangay. Idulintan iti bank account ta. Kasanon no sa pulon ti treasurer. Man nakibiyangkat day jay. Di baga ta anaaramat amin kadagiti daddo mapay apagkasapulan ti simbaan. Kan di danto agatap. Gaputa naglakada la maululaw. Sa bagay, sige nga rod Adumot ket di ati mabalin nga ipambar no bilang. Nanang, umay kayon. Sumrak tayon iti simbaan. Mangrugin ti misa. Kita amdamanang mo a Gemma ken manong mo a Marco. At damanen kasarsarita da amay sagan ganaet. Kan nakitak pa'y itay nga adda inyawat nakadakwada nakasubray. Maawata konti kayat yu asawan nanang. Hangam, di damot dumngag ka data. Mabuti ngak iti mabalin a mapasamak iti kastangar aramiden da, anak ko. Amangan numaisagmak da. Aramaten da iti bareng-bareng tinagan ti apo. Wen nga rod nanang, ikararag talaangan. Asapay la kumata makonsensyada kadagiti madi nga aramiden da. Ay, wen anak ko. Bala, umay kan tasumrektan di ta simbaan. Ala, agpipila kayo lang ang kakapsat. Maikan kayo amin iti food packs. Ngam per family da ito ha? Agyaman kami, kapsat. Talagaan nasaya at ti panangi daulo iti simbaan nga uray pa'y awantang danyaw. Di mi almanan ti tangdan dito'y daga. Tinapatag kada kami ita. Kan matungpal mi ti kayat ti apo nga agaramid iti nasayat. Sige nga rod kakabsat. Mapan kami na. Kat agsubli kami tumanan. Tapno maitad dagiti daduma pa'y amasapsapol yo. Kanayon kayo ko mga agkararang iti apo. Tapno agtultuloy ti parabor na kadatayo. Kabantan, Gemma. Dahil dyan ti traka nagluganan ta. Ngayon may dito itay. Bon, nasayaan. Nung maapanaw tan dito nagbaksit alugan. Oy, tangibat mo man. Ay kagsasawi ti kasta tama nga numanggag da kadagiti tattao. Malaki din, mapantan. Apay ka dinanang. Anya ti ibagayo, tapinaya bandak dito balayo. Gemma, anak ko. Oh, apay akitaan da kiti kasta. Ibagayo no anya ti kayat yung nga ibaga, adapay pagnami ka ni Marco. Mapan kayo ka di man ang nagsapol iti sponsor ti simbaan. Anya pa'y kumangay, nanang. Daytoyan ti pagsapulan ming agasawa. Nagmayat tupay, naglaka pagbirukan. Una yan, anak ko. Di kay ka di mabutang iti kastangar aramiden nyo. Luklukon nyo dagiti tattao. Ay nananang, awan ti rumbang apagbutngan mi. Pudnomat nga ipapaay mi iti simbaan dagiti maalala mi, kadagiti mayat a sumuporta iti simbaan. Kastamutan dagiti miyembro a mayat a tumulong kadagiti marigrigat. Da kamin tupayan nga gasawa ti agdisnudo mapan mangitultulod. Kastangag paiso. Ngam di yumot Husto nanang, di kay agsaon. Awan mat pamanaknak yu kadagita nga ibagbagayo. Ay, agawid akman laang punaklakit din, importante ti kayat yung nga ibaga. Di ta kayo man. Mabiit laang, Gemma. Dumngag ka kumaiti pamagbagakan ka, anak ko. Bayan yun nanang. Napanan ni manang. Nakaada yun. Di na kayat ti dumngag. Gaputa ado ti maalala da, iti kasjay nga aramidan da.
Ti pananghidadaulo da iti fundraising iti simbaan. Nakaipatakdar da pa yan iti balay da. Siyak ti madandanagan iti ar-aramiden da, anak ko. Kasanoon numaamuan dagiti tattao ti kastang aramid da. Amangan no idarum da ida. Pinadakkel kayo mo't itinasaya at asursuro. Nga mapay ang nagbalin akas dya iti kabsat mo. Uwan nga rod nanang. Katimas nakabutbutang. Amangan no ti Diyos amis mo ti mangdusa kadakwada. Sige lang pare. Aginom taging kat kay kayat ta. Tado tin order ko nga arak kan pulutan. Ngam pare, kunam idi na minsan apan nakimisa ta, idyamun ti ara. Aha, adula amin. Kunkunak la dayjay. Angam kinapud nun ha. Aginumak la ta. Kaputa ado ti paggatang ko. Pare, di na ko makagura iti dayto nga ibagat Anya day ta? Manggad kan para iti pamilyam, pare. Adda amok abakante. Kat mabalin kang i-rekomenda. Anya? Anya ka diti panagkunam iti aramiden mi nga gasawa. Mangmanggad kami mata. Magita mat. Nakaipatakdar kami pa yan iti bukod mi abalay. Ngam iti ko man nadalos apang lakagan, pare. Saan akasta? Nga ultimo nagan ti Diyos. Kat aramatan yo tapno makakwarta kayo laeng. Aguray ka man, Rex. Gayam ka kadya talaga mo saan, ha? Aggayem ta, pare. Isu nga ibagbagak ti amok apag saya atam. Aginda dalos ka. Kasladyak amo may saka mo't idiakas kanya. Aklo na, pare Marco. Ngam, nagbabawi akong ti ami. Isu apang nga asin. Agamiris kan. Itata na sa papay. Adula amin. Agkisay mo basit adag iti aglaplapusanan iti kinabaknan da. Tidaduma mapanan di simbaan. Bingay ko mo tidaduma. Ay nanakay, nagadumanan day ta kwarta. Ipanta ka di amin dagita iti simbaan? Sana. Kas iti sigon. Kagud wala ti mapanajay. Ay na, mayat nga rod alakay. Adumanan ti mainayon ta, iti naurnong ta. Ay, kanayon ko makastoy. Nagmayat mo't gayang tagserbi iti apo. Oy, sumarden ka man. Amang ano, damakangagkan ka. Ha? Ay, wad gayam anya. Napigsak mo't ton tinagsaw. Agrobot ka kid din. Tamapantan iti simbaan. Kwarta man, anak. Amukay, adi ka maawa-awanan. Day talaga ang patang. Manaw, tika sa pulan niyaw. Oray sa nga ribulaang. Atoy. Ang pangusaran nyo ay Ay, kahit igatang ko itara ka. Sabado ita. Iso amayat ti mapan makinom kadagiti tambay. Ija bagatan. Wala. Dakay ti makamutatang. Ang di kayo na ya. Ang mga no, di yun tuman kabaalan ti agawi dahin. Huwag na nakaw. Di ka madanagan. Umay kan, pare. Sumrektan kita simbaan. Madamdamalaeng, mangrugin timisa. Mabit lang pare. Tinasaya. Umunakan. Takasaritak mampay dahi dya lalaki. Kaslabak nang kahit. Anya? Apay ka di manan, pare. Anya ti ibagam kan kuana. Ang lukuyog asa mo porta iti simbaan. Iti kasta. Manayunan manen timang suporta. Amok samot ti kayat asa unday ta panagisem mo, pare. Bye-bye anak ka di pare, Rex. Hala, umuna ka na iti unag. Sumaruno kami matlaeng. Adan ijay da Gemma. Si kamat gayam day ta, Carla. Wan manang, mapanak kita simbaan. Ta ipapaayab na kami kano ni Father Artemio. Ay, uray siyak, di tamat lang ti papanak. Mapan ko itad ta impatulod ti may sa kadagiti supporters ti simbaan. Anya ngay day tamanang. Kwarta? Apay ngamin adida pay lang idirekta iti bank account ti simbaan? Madin sa titabas tadi lang Carla. Manang Gemma. Tanya ti kayat mo asawan? Saan kami ang mapagtalkan nga agasawa? Kasta ka di? Awan imbagak akasta manang.
Si kan tinaggapan day ta abalikas. Hoy, Carla, di naksubsubukan Tauray kabsat ka, di ka atrasa. Manang, apay ngaya makaungat ka. Wano, pudno ti atap dagiti tao. Awan karbo nga mga kusar kada kami iti kasta. Taawan ti pamanagnag mo. Dispensaran nakno kasta, manang. Dayta ngamin ti agwarwaras ita adamag dito lugar tayo. Anya, awan kinapudno dagita nga ibagbagada. Abay, kasta unay ti pardas mong imunag. Mandandanagan kami. Marco, napangayam iti simbaan ni Mrs. Acosta. Kinasarita na ni Father Artemio. May papan iti indunar na para iti simbaan. Kahit, apay kumano kasta. Nalipatam ka din. Nga awan pa'y kagudwa ti inted ta iti simbaan. Ay, itay nadakamat na iti ni Mrs. Acosta. Naglibas ako na. Apaman anangag ko ti pagsarsaritaan da. Mom, di ka madanagan bakit? Ay, Ilibak ta ti amin. Ibagata at tilaang inyawat ta ti inted day a Mrs. Acosta. Oh. madanagan at nga rod. Aha. Kasanuno saan data apat dyan. Sakti makamo makisarita di simbahan. Pare Marco, agdinamagan dito'y lugar tayo. Ti anomalyaan na aramid yu iya simbaan. Awan na batad apa managnak na kita at tao. Ipatangkan mi nga agasawa nga awan aramid may. Ngam na kunada nga agkalap da kadagiti pamanaknak. Um, Tirigat na. Amangan no ipabalod da kayo. Ha? Ay, jaka ti mabalod. Iso nga ramidak ti amin. Tapno awan makita da apa managnak. Ay na, pare. Nula ko mga minta nagpanunot kayo idi pay laeng. Nalabit asan nakastoy ti mapasamak ita. Lakay, adun dagiti nagsauan ang nangtad iti donasyon iti simbaan. Isuda tinabatad apang managnak iti sana nasaya at anaaramid ta. Bakit? Kasano nga tan? Numabalod ta. Kasano dagiti babasit pa nga anak ta. Huwan nga rod, ay nagbababawi akon. Ngam naladawan ti amin. Uray siya nga rod. Nalabit ada ito yun ti panusa ti Diyos kadata. Padasan ta ti mapanagpakpakasi kadagiti masag na natatao. Barang masyanda kadata. Anya, kabalan ta nga taday ta. Sigurado akas lahat tala yelo amarunaw iti bain. No aramidon ta ti kasta. Iturturod ta na. Barang masyanda kadata. Sige nga rod, barang didan ituloy ti panagdarumda kontra kadata. Masyana kadagiti anak ta, lakay. Nanang, Carla, ading ko. Diyak kaya ti mabalod. Anya ti aramidag. No dimngag kala kumakada kami iti, anak ko. Adayo ko maadumanon iti kasto iti amin. Saan ngamin anain kalintagan nga aramatin yu tinagan ti Diyos. Tapno makakwarta kayo. Agbababawi ak nanang. Mapakawan na kami pa'y nga ta ti Diyos. Kapo iti naramid mi. Manang, nakasagana ang mamakawan ti Diyos. Nulakit di, tas ipupuso kayong agkid daw iti pamakawan. Kan, di yun aramidan dagiti madi nga aramid nyo. Nga masapol nga ikaro yu tinagpasulan nyo, anak ko. Aduda ang nagdarum kada kayo. Pudno asaanan ang nagdarum ti simbaan. Ngam dagiti tattao alinu ko yu tinagdarum. No anyaman ti banag na. Si pupuso ko ma, nga awatan nyo. Nanang, nabilang lang. Di yun to kumabaybayan dagiti anak mi. Babasit na pa'y unay. Di na pa'y kabailan ti agbyag nga isisuda. Ay, Diyos ko, amukasan kami ang maikaritap na agkidaw kan ka. Gapu ka dagiti ado amadi nga inararamid mi iti kalabas. Inaramat mi tinagan mo iti saan ang maiparbang apanggap. Pakawanan na kami kumaapo. Pagbababawian min dagiti inararamid mi.
Kataklunan mi asi pupuso na anyaman ti panusayo kada kami. Si kalako man apo ti makaamo kadagiti babasit pa nga anak. Apo, adto'y kami nga gasawa ita. Nga umay dumawat iti pamakawan mo. Amo mi nadagsen ti nagbasulan mi. Kada kayo, ken kadagiti tattao, nagtalak kada kami. Italak min ti amin ken ka, Diyos ko. Awanan ti maaramidan mi. No di ti agpakumbabaken ka, Apo. Pakawanan da kami kuma. Ket no niya ti katukat ti nagbasulan mi. Sidadaan kami ang mga klon. Laglagipon tayo akanayon, ano dakes ti intay na aramidan, agbalatak metla kada tayo. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay ang pakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.